Проходите. Здравствуйте. Здравствуйте. Ӟечбуресь, верады можно? Пыр, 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 айда. Пуксьы. Чырткемесь. Али кыӵе юрттонъёс вань егит специалистъёслы гуртын? Ну, егит специалистъёс кулэ вылэм, бадӟым юрттонъёс вань, маке-маке тани, шуом. Куинь ар ужан, одӥгын ке 200 сюрс, сыӵе господдержка вань егит специалистъёслы. Ветлӥ сельхозуправление Шаркан ёросысь. Отын мыным туж зол интересно потӥз, кыӵе поддержка луэ егит специалистъёслы и кыӵе бусы ужъёсын субсидиос али сётӥсько. Тани али специальной вань сыӵе несвязанной поддержка нимаське. Культураосъя учко, каждой культураез пумаз йылаз кизид, быдтӥд, котькуд ар отчёт пыр со потэ, и вань на али азьпалаз туж бадӟым юрттэт, мон малпасько, субсидиос сётыны чырс музъемъёсты известковать карыны и фосфоритование шуиськом. Юрттэт бен луиз ке, ужан но лякытгес луоз, мон малпасько. Кыӵе юанъёсын лыктӥськоды? Мон лыктӥ юаны молодой специалист сярысь шуыса. Вань-а кыӵе ке егит специалистъёслы выплатаос? Юрттэтъёс-а ведь? Вань юрттэт. Школае ужан кутскыкум, мыным веразы, вань шуыса егитъёслы выплата, молодой специалистъёслы, кудӥз сётӥське в конце года. Очной амалэн дышетскем егит специалистъёслы сётӥське 40 сюрс выплата ар ортчыса. Но эшшо одӥг курон вань на али, дышетсконэз быдтэм бере ик уже интыяськыны кулэ дышетӥсь. Юалляськыны мон ветлӥ РОНО-е, кышкай вал, маке уз пӧрмы шуыса, луоз-а, уз-а ужасез отын. Ну, ветлӥ мон умой. Чисто мыным валэктӥзы, мадизы, веразы лыктыны ку, кыӵе документъёс веразы басьтоно шуыса. Кельше-а уром школаын ужаны? Ну, бен, кельше. Малпаськоды-а кыльыны? Бен. Милям ёросын али сыӵе секыт югдур кылдэмын. Ёрос умой гурт удысъя. Бадӟым урожай басьтӥм, трос йӧл кыским, кыкетӥез луиськом асьме республикаын. Но ужало мӧйыос, кудъёсыз тани ӝоген пенсие потозы. Егитъёслэн ужан мынэмзы уг поты. Ӝожмыт, конечно, то, что асьмелэн али уг окмо агрономъёс. Али районын 15 агроном луыны кулэ, но асьмелэн али укмыс агроном гинэ. Со туж зол уг окмы, агрономъёс ӧвӧл ке, значит, урожай ӧвӧл, йӧл ичигес кыскиськом. Ну, Ваня, туж умой, что ӟеч валаськод тон гуртын улонэз, тонэ умой дышетӥллям, бубид но, ас выжыедъя мынӥськод, гуртын улонэз валаськод, адӟиськод, юрттыны туж бадӟым быгатод, наверно, ваньмыз тыныд туж бадӟым тау кароз со понна. Здравствуйте. Чыртӥды-а? Галина Николаевна, план-проспект курсъёслы вуэмын на повышение квалификации. Тӥледлы музыкаен дышетӥсь шуыса курсы ортчыны кулэ. Тӥляд ӧвӧл на сыӵе курсъёсты? Завуч доры но ветлӥ ни, гожтӥ заявление на повышение квалификации шуыса, мартэ тань матысез луоз, мартэ ортчо, сэре сентябре ещё малпасько на ортчыны. Мазэ татысь утчано? Кытын учителя музыки гожтэмын. Со одно ик-а кулэ? Повышение квалификациез одно ик кулэ ортчыны, малы ке шуоно, дышетӥсь куинь арлы одӥг пол, ну, законъя курсы ортчыны кулэ. Соин ик вань али возможность сыӵе, персонифицированной системая куинь арлы одӥг пол дышетӥсьлы бесплатно дунтэк ортчыны со курсъёсты. Гуртэ бертэм пӧрсям, мон котьку тубисько гурезе, эскерисько, кызьы храниться кариське зерно, рапс, картошка, кызьы со, каждый раз кутско анализлы, сьӧрам нуллӥсько, всхожестьсэ эскерисько, али тулыс матын луоз ини, кизён ужъёс ӧдъялозы. Соин ик кутоно, эскертоно разной показательёслы, кыӵе лабораторной всхожестез, масса тысячи семян озьы ик эскероно луэ. Блины тоже делать, да? Да. Карина, как день прошёл? Да, нормально вроде. У нас пожарную тревогу сегодня включали. Девочка у нас, Саша Коновалова, ревела, то, что у неё вещи сгорят. Да. Ну вот, им сказали то, что пожарная тревога. Они-то подумали то, что на самом деле пожар. Тау. Ой, тани вань, витьтон вань. О, тазьы да. Кино снимать кариськом. Кыӵе мар ужды кошке? Ой, мужик мар ӧвӧл но, тани кутскиськом. DVD-а мар ӧвӧл? DVD мар. Кстати, Володь. Векчи картошкаез. Таиз мар-а? Зорез ичигес вал, соин ӧз буды. Сисьмемез трос шеде? Шеде, шеде. Ма? Ма, кошкисько ай но, вуон ай. Выльысь. Сьӧрам кутон ай тӥни таосыз. Сьӧрам? О-о. Соос доры котьку мон пырко, бертэм бӧрсям, отчы ик сразу лыктӥсько, пырко, соослы ӟечбурез шуко, соос мыным сразу ӵаш ваньзы кесяськыны ӧдъяло: «Ӟечбур, ӟечбур, витьком малы ни, витьком малы ни тонэ», — шуса. Пукко, мадиськисько, мон соослы юрттӥсько, трос выльзэ мадё, ма деревняын интересноез, мар вылез гуртын шуса. Сколько молока налить? Ещё лей, лей. Молоко. Мало этого, ещё лей. Всё? Ещё. Сколько соли? Там для вкуса. Только ложечку положи. Сахара только больше положи. Отын кочышпи но вань-а тае? Кочышпи но вань. Пичиге. О, кин, Дениса? О, пичи луоз. Сыӵе учыр вал. Ветлӥм Москвае, «Золотая осень» вал. Отчы мон кутӥ асьмелэсь ужасьёсмес хозяйствоысь, ми соосын ветлӥм. Бордам ветлӥзы кык кышномуртъёс, одӥг воргорон. Соос туж интересноесь вал, быдэс сюресмес шутитьтыса улӥзы, ми соосын ветлӥм. Нырысь выставкае, Крокус Сити Холл вал отын. Техникаез выставка вал. Бӧрысь мыноно вал ВДНХ-е, отын пудо-животъёс выставка вал, сортъёс. А соос техника учкизы но шуизы: милям Кремлез пе учкеммы потэ. Нуллы пе милемыз Кремле. Пуксим метро но Кремле мынӥм. Кремле ветлӥм, гуляйтӥм, время ВДНХ ветлыны ӧз ни луы. Сомында улытозь соослэн потамзы нокытчы но ӧвӧл. Адямилэн всё равно мае ке но адӟемез потэ улон куспытӥз. Соин ик соосты нуллэм потӥз кытчы ке. Не кунгож сьӧры хотя ӧвӧл, но хотя бы столица Москве ветлыны. Отын трос интересноез вань, трос адӟизы, телевизорысь гинэ табере ӧвӧл ни. Дальше мыном. Сое газетэ мар-а милемды поттоды? Телевизорын возьматоды? Телевизорын. А? Телевизор. Кудаз? Второй, первый, пятый. Как получилось там у тебя? Давай чуть-чуть ещё просто. Друг к другу подход есть у нас, и этот, очень хорошая девочка, очень нам нравится. По хозяйству всё время помогает. Как бы прошу, что прошу, она всегда делает. И вместе делаем. Говорят, что на кухне две хозяйки не уживаются, но я думаю, это не про нас. Ну, Карина для меня, конечно, как дочь, потому что у меня два сына, и дочери нам, конечно, не хватало, и она пришла, вот это нам подарок. Тани, пе, учкы ай. Таӵе тани адӟем карымон проект али вань, о. Вот тани татчы папамес асьмелэсь гожтӥмы но, пыртӥмы, куризы но. Вот тани таӵе фотосэ поныса. Кин куриз? Маке тон мон учки вал. Актуальной новостьёс шуыса ӧтчылэ вал. ТРК. «Моя Удмуртия» радио ужасьёс вазиськизы но жингыртӥзы. Дэмлаллям вылэм Утергинъёс. Атайлэн азинсконъёсыныз мон туж шумпотӥсько. То, что со ужа, быгатэ шуыса, туннэ но со кошкемын выль совещание, отын, Вавожын, ортче али конференция, отын выль пуктыны медо перерабатывающий завод рапслэсь кидыссэ. Вот. А рапс али со мынам но хозяйствоын вань, яровойзэ но, озимойзэ но будэтыны медӥськом. Со атайлэн вал малпанъёсыз. Рапсэз будэто кидыслы, озьы ик вань сортъёсыз, кудъёссэ можно скаллы сюдыны. А в основной цельёсыз солэн луо кидыссэ октыса, отысь вӧйзэ басьтыны. Вӧез мынэ биотопливолы но, технической цельёслы но, скал вӧез но со воштэ, воштыны быгатэ. Туж чебер фотосэ пыриллям. Ага. Бигес туж чебер. О, туж. Мусын. Йӧно шуыса вераз, о, Света но жингыртыса вераз. Туж, пе, ватса, мар-а кадь, пе, возем карттэ, шуэ мыным. Ага. Мыным но яразы. Результатъёсыз тани уже луозы. 27-тӥ феврале кадь результатъёсыз луозы, шуиз. Ой, куарасэ сётъяло учкисьёс. Кин тани соосты адӟе, со адямиосты, кинлэн тыремын фотоссы. Как ваши получились или вы чуть-чуть другие? Как наши получились? Наши с тобой вместе. Ага. Женя у нас такой маленький. Здесь он начал уже ходить, тут 7,5 месяцев. Школадэ йылпумъяса, тон сразу-а быръид аслыд профессия, яке бӧрысьгес-а? ЕГЭ сдать карем бӧрсьы мон сразу мынӥ академие, преподавательёсын мадиськи. Так что витисько, может, отысь городысь кин ке дышетӥсьёсты, егит дышетӥсьёсты шедьтод, татчы ваёд. Молодцы!